At Richard Brown's Films, we offer more than just movies. We offer professional photo and video services in case your family members or friends are unable to attend your event. We can live stream it just for you. So if you're in need of a professional photo and video services, look no further. Call the number on the screen. Guess what? You can get to meet some of your favorite actors and actresses at your event. If you never knew, now you know. Pick up the phone and call us today to book your special event. To subscribe is free. You subscribe yet? It's a battlefield. In this time, only Jah can cover you. In this time, only Jah can guide you. In this time, only Jah can cover you. You are who you are, appreciate it. Don't be ungrateful trying to be somebody else. Don't forget your power's from deep within. The source is from your heart, that's where it all begins. 'Cause this time, in this time, in this time, only Jah can cover you. In this time, only Jah can guide you. In this time, only Jah can cover you. Don't you stress it, 'cause you know seh Jah Jah a cover you. Just strive for the best, 'cause Jah Jah a guide you. Jah will never leave you by the roadside. It's up to you. We're stepping on this battlefield life has brought along, yeah. It nuh pretty, no, it nuh pretty. Just keep fighting on, yeah. Jah alone is strength. Mi nah worry, 'cause mi can pray. We face haters every day, but I don't care what they say, what they say. In this time, only Jah can cover you. In this time, only Jah can guide you. In this time, only Jah can cover you. In this time, only Jah can cover you. In this time, only Jah can guide you. In this time, only Jah can cover you. Oh, good. Some a dem deh low. Mi nuh haffi use di stick yet. Just believe and you'll achieve. Don't you doubt yourself. Just believe and you'll excel. I think that will do. Get back your stick. My friend can wait, yuh know. A go finish wid dem idea first, cause den mi fi find mi man. Wonder if mi boss a call mi. Mi boss. Hello? Good morning, boss. Yeah, mi good. So, a wah mek yuh call mi so early, boss? No. No, sir, yuh cyaan do dat to mi. Why yuh fi fire mi? Mi know seh mi a come a work late and dem something deh, but mi have whole heap a things fi do at home. Mi have nuff things a go through, bossy. A dis a work yah a mi survival. Please, mi try and do better. Mi work pon it, boss. Do mi a beg yuh. Boss, yuh cyaan help mi out? So why yuh ask everybody without mi being there? Dat nuh fair. Yuh fi ask everybody when everybody did deh, bossy. Yuh cyaan ask behind mi back and den fire mi. So wah mi gonna do now? Wah mi gonna do, bossy? I cyaan, please, mi a beg yuh, gi mi one more chance. Wah yuh mean dis nuh up for discussion? Hello? Boss? Man, nuh want mi to backside. Wah mi go do now? No, sir. It's not safe. Wah mi do fi dis and all a dis? Cyaan believe seh mi boss fire mi dis morning. Mi have so much things pon mi hand. Oh God. Cyaan believe dis. Cyaan believe seh man fire mi just because mi late. Sometime mi cyaan get no taxi. Sometime mi have things at home fi do. How mi can get one different work now? Dis nuh safe. Look pon mi. Boss let mi down. Boss let mi down. Hello? Mommy. Mommy, tell mi something. When yuh and mi father did meet, unu meet inna graveyard? Because mi nuh understand how mi so soft, how so much things happen to one young girl like mi. Eh? Mommy, don't tell mi fi nuh seh dat. Mi haffi seh dat because too much things a happen to mi one. Why mi? Why all a dem yah something a happen to mi? Anyways, mi get fire today. And mi want one money fi borrow from yuh fi pay mi rent. A rent time now. Mi nuh know why man choose fi fire mi at dis time. Mommy, no, mi cyaan bother wid di preaching right now. A preach yuh a preach. Mi nuh inna mood fi dat. Yuh come like yuh nuh understand seh mi nuh inna mood fi dat. Yuh nuh hear seh mi get fire? Yuh a lend mi money, yuh nah lend mi money. Mek mi know now. Mommy, mommy, listen, listen to mi. No. Mi rent due in a few days, Mommy. Weh yuh a talk bout? Alright, yuh know what? Later. Later. Yuh know, mi situation right now. Yuh know what? It mek sense mi sleep this off. Because this a day yah, mi go through too much. Better mi sleep off. It might mek mi sleep. Hello? Mi deh home. Girl, yuh know seh mi nuh understand yuh at all. Mi nuh understand yuh at all, man, Marika. Weh yuh mean by that? Weh yuh mean by deh home? So how yuh nuh come a work yesterday? Den di whole a unu nuh tell boss seh boss fi fire mi. So weh yuh a talk bout? Weh yuh seh, weh yuh seh, weh yuh seh? Come again, come again. Rewind and come again. Di whole a who? Boss tell mi yesterday seh him ask everybody who fi fire and boss seh everybody seh mi. So weh, how yuh nuh know seh mi get fire? Let mi tell yuh something, girl. Yuh see, I don't want to tell yuh boss seh fi go chop through something, yuh know. Because yuh see mi mouth nuh lie. So when yuh ready, yuh know, tell boss seh fi nuh call mi name inna dirty mouth. So yuh seh boss fi fire yuh? Mm-hmm, fire, mi get fire. So boss fi fire yuh. So what yuh plan to do? Pinky, right now, mi nuh know, mi stress. Like, mi literally, mi nuh know what fi do. Only thing mi can do a sleep. That's the only thing mi can think bout right now. Yuh stress. A two sausage all a bun yuh now and drink one shot a rum. No, Pinky, yuh know seh mi nuh smoke and drink. Maybe seh yuh a smoke. Boss woulda fire yuh, 'cause yuh a hold on firm meditation, but yuh nah hold no firm meditation, boss fire yuh. A call yuh call mi fi mock mi? No, sir, mi nuh call fi mock yuh. A call mi a call a check pon yuh, a seh how mi nuh see yuh a work yesterday and thing. Something. But boy, mi can't believe boss tell such a lie pon mi though. Him never call no name, but him seh him ask everybody who, and him seh, dem seh a mi. Him never seh yuh. A wah choke yuh? A wah choke yuh? Oh, no, first let mi get about a whole lot for meditation. Yuh see why mi nuh smoke? Anyways, so yuh seh we can link up? Yeah, yeah, yuh can come link mi. Link mi inna evening. Alright. And memba mi tell yuh, yuh know, bun two frost. Later, Pinky. Later. yuh a do deh so? A cyaan swim, yuh haffi run yah so fi swim. Yuh ever see somebody swim over yah so? Wah yuh a do yah so? A cyaan wah mi think yuh a do, yuh a go do. Hello, talk to mi now. Yuh just stand up so. Miss, mi nuh inna mood fi no talking right now. No, man. Gwaan weh yuh a go. This nuh look right. See and blind, hear and deaf yet. Ah. Hey! If a laugh, a die. So talk to mi now. Wah really happen? 'Cause mi know yuh for a long time now. And a haffi something a bother yuh mek yuh deh right yah so. Wah wrong wid yuh? Well, it better mi talk to somebody fi true, yuh know. Yeah, mi know yuh for a long time, but yuh a person weh can be trusted. This minute wi deh yah, next minute yuh disappear. But anyways, mi go talk to yuh. Mi a listen. Mi a go through a lot. Mi boss fire mi. And dat put di icing pon di cake, because there's a lot of stuff a gwaan inna mi life. Mi a go through depression. Girl, mi nuh comfortable. Mi nuh happy. Mi rent fi pay. Nuff other things fi do. Mi nuh know. Whole heap deh pon mi mind. Whole heap. That's why mi come yah so and feel like seh mi woulda just end it all. So, Father God, I really, I really, Father God. Dem seh mi ragamuffin, but a really this mek yuh waan, mi not even waan seh it. Really? No, yuh know a what mi go through? Mi deh from road to road. From broke down building to broke down building, and mi still deh so. Because a dat a life weh yuh choose. Mi nuh choose dat type of life. And yuh a, hey, mi nuh mean fi laugh, but God know. And I seh, mi catch yuh. If bright, maybe if mi never step out and stop yuh, it mek sense mi never tell yuh nothing. Because obviously yuh a judge mi right now. No, I am not judging you. Who am I to judge you? I'm not God. I am not judging you. I am just saying, why yuh waan end yuh life because of that? Mi never tell yuh seh a dat mi a go do. But a dat yuh did, why? That's all. Well, if a money yuh problem, mi can help yuh solve it. Come a bingo last night. Eh, how much money so? Wait now. Mi meet one rich bwoy. Eh? Claim seh him waan, yuh know. Mi just chop a food off a him. So yuh nuh haffi worry bout money, mi can help yuh wid dat. So how much money yuh chop off a him, man? 150,000. One what? I'm a chopper. 100 and? 150,000. Mi seh a market mi go a while ago. And a go back a mi yard and, hey, mi belly start run mi. Yuh belly do what? Mi seh mi belly start run mi. Mi haffi, a quickest mi reach over yah so. Hold on, hold on, hold on. So a while ago when yuh touch mi hand, yuh did clean? Yuh wash yuh hand? No, what mi a go do? Wash mi hand over deh so? Jesus Christ. Dat a least yuh can bathe when yuh go a yuh yard. Anyways. Yuh know seh a one nasty likkle gyal though? Nuh mind dat. Yuh can bathe. But anyways, mi can come spend some time wid yuh. Yeah man, mi can go and help yuh out and all these things. Mi nuh really waan go back a country 'cause mi haffi go tek bus and dat drive deh too long fi mi right now. Plus a round after 4 now. Yeah, yuh can come spend one night or one two night wid mi. Alright, dat can go and den yuh nuh ready. Yuh nuh see sun hot. But yuh see when yuh reach right down deh so, yuh go wash yuh hand. Yuh hear? Stop embarrass mi. Come. Come. So come now. Yeah, come, come. Hello. Hello. Good afternoon. Afternoon. Mi a walk and a look fi one plumber. Yuh a one plumber? Weh yuh seh? Are you a plumber? Lady, look good pon mi. What kinda work yuh come yah so and seh mi do? Nuh technician, so yuh come a come ask mi bout plumbing work. Yuh a idiot or something? Yuh see wah seh come, mi didn't even mek no money from man. Mi nuh want yuh come yah so a come stir up my brain. No, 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 no. Cause yuh a pass yuh place now. No. Mi come here so inna one good mood. And mi a seh today not going to be day when mi a go disrespect nobody, yuh know. And yuh see how mi come here so good and yuh waan feel like yuh waan come disrespect mi. Big gut bwoy, weh yuh seh? Mi seh mi a technician, mi nuh plumber. So nuh come yah so come ask mi bout no plumbing work. Yuh know seh yuh one idiot, yuh done. Before yuh come and ask mi if mi know plumber, yuh ask mi if mi a plumber. Girl, just gwaan weh yuh a go, cause nuh bother mek mi tek out mi problem pon yuh, yuh know. So yuh just gwaan weh yuh a go. Wah happen to di unsound mind man yah? Wah happen to di unsound man? Cho, it's alright. Anyway, hold on, hold on, hold on. Weh yuh seh? Yuh want a plumber? Mi kinda know a likkle bit bout it still, yuh know, but if yuh gi mi work and few likkle things nuh really fix properly, yuh cyaan seh mi never tell yuh seh mi nuh 100. Mi can do piece a work, man. Yuh know, wi do all type a trade. Anyways, a 15 bills mi a spend, yuh know. 1500? Mm-hmm. Nah, man, put something more pon it, man. Dat kinda likkle bit. Are you a official plumber? No, mi nuh certified. So how yuh just a bargain pon di thing so? No, but di 1500, dat a mi taxi fare, yuh know. Listen to me, 1500 a week. As weh mi a seh, listen. Yuh see, if yuh come and yuh do yuh work good, mi put something else pon it. But fi now, 1500. Alright, mi a tek it, cause yuh see from morning mi deh yah so, not even one customer mi nuh get. So when yuh woulda want mi deal wid it? Inna di evening here. Alright, dat sound like a good time. Right, right, right now. Alright. General, just get a eye pon di place so fi mi, yuh hear? Or two. Your house nice though. Thanks. Mi still cyaan believe mi ketch yuh must do dat still. Because yuh claim seh yuh boss fire yuh. Who does dat? Mi feel seh mi go do dat because mi boss fire mi. But a dat mi almost ketch yuh a do. Or something else did deh? Yeah. Whole heap a other things did deh. Bwoy, yuh full a stress though. Yuh waan talk bout it? Cause mi nuh know yuh full a stress so. Well, yuh know seh mi did married, right? Yeah, mi remember dat part deh. Yuh realize seh mi nuh have on mi ring? So weh yuh ring gone? Mi nuh even did a notice yuh hand. Mi dash it weh. Fi why? Because mi a go through divorce. Why your life sad? Jesus. Then so, a salt yuh salt so? I could never, I rush it inna church. Mi nah go go down di road deh wid yuh right now. Anyways, mi have a boyfriend. Yuh have a boyfriend? Yeah, mi never tell yuh dat part deh. Mi only tell yuh bout di one weh mi boop so, but yeah, mi have a boyfriend. And mi think mi a go give it a chance because out a road nuh so nice. So mi feel like mi a go settle down. Cause him a tell mi how much him love mi and how him waan get married. And him sound serious. Him sound like a nice person. So mi think mi waan give him a chance. Yeah. Well, mi nah seh marriage is a bad thing. It's a good thing when yuh find di right person. Yuh understand? And if yuh really love dis yah person yah, and him love yuh, well, a right thing yuh a do. Well, a dat mi a think bout, because out a road, Mi a tell out a road nice. Mi know. Anyways, how much fi yuh rent? 35,000. A lie. Yuh see, a him a call. Mi soon talk to him. But how much fi yuh rent? 35,000. Dat a least. Mi can pay dat. When yuh want mi pay yuh? Mi can pay dat all tomorrow. Yeah, we can do dat in the morning. Alright. So, yeah, but mi waan go bed. Where is the bathroom? On your right. Mi nuh know mi right from mi left, yuh know. Alright, just go in my passage and we see the bathroom. Alright. Mi a go fresh up myself. I will be back. See it yah? Dem a sin ting yah nah work. Yuh see dem? And from di dutty man weh mi did live yah wid, him seh him did a fix dem. And him nuh fix dem, him just lef just like dat and nuh fix dem. See deh? And from mi nuh know fi fix dem either. Mi nuh know fi work dem yah. How dem yah work? Mi nuh know fi do it neither. No, sir. Alright, hold on. Mi have a idea. Mek mi Google it. Hold on. Mek mi Google it. Gi mi mi blasted phone. Mama seh yuh did lend mi. How yuh get mi? Fi mek yuh call, 'cause mi seh mi nah no credit pon fi mi phone. So dis a work? So a it mi a do, mi a Google it, mi nah no data pon my phone. Yuh a gwaan like yuh nuh want di job done, 'cause mi cyaan lef widout dis a 1,500 yah, yuh know. Mi really need it. How to fix a bathroom pipe. Hold on. Dis a man yah worse than mi. Hold on, just tek time, man. Wi haffi solve di problem, man. Hold on. Alright, yuh know knife round yah, yuh know pliers. Yeah, yuh know knife. Mi nuh know one name pliers, yuh know. But mi know one name knife. Yuh want it? Yeah, get it. 'Cause mi find a solution. Mi need fi work pon dis right now. 'Cause mi cyaan believe seh mi neva carry none a fi mi tool dem. Deja. Hurry up and get it. I'ma start. I'ma start. 'Cause mi haffi go tek off all yah so too, yuh know. Thank you. How yuh seh pliers? Yuh nah no pliers, right? No. So, hold on. Wah di real problem? Yuh nah get water or wah? Mi nah get no water. Right, plumber dis yah call, man. Hold on. Tell yuh seh mi nuh really know bout dem ting yah, but mi know bout it, yuh know. Yuh understand? Wah dat? No water? Backside. Yeah, man. Mi cyaan stop bathe inna bath now out a door. A because dis yah, di screw yah, it did too tight now down. Yuh understand? So see, it free up deh now, so. It good now. So how much yuh seh mi a get now? One 3,000? Mi gi yuh one 3,000 'cause long time mi nuh bathe under shower. Alright, so yuh know seh any other likkle work weh yuh have yah, yuh can call mi. Yuh hear? Alright, dat alright. Come tek mi back out a yah, 'cause I don't want yuh dog dem bite. Thank you. Micah! Friend! Woy! Friend! Yuh tek so long fi open di door. Cyaan fix a door, door not even can lock good. Woy! Mi seh, gyal, mi day bad. Mi seh mi meet one likkle dutty man inna di town down deh so, because through mi, di pipe weh fi get di water inna work, so yuh know seh No water nah come in, mi haffi a bathe out a door inna one likkle bath. And girl, sometime mi did even bathe miself good. Anyways now, mi top a di man now. Ask him seh if him a plumber. Him seh, "Tek a good look pon mi, like mi a plumber to yuh?" Him seh him a technician. I seh, "Wah name?" Him a technician. Anyways, him come now and him can't even do di job good. Him send mi fi one knife. And deh ask mi bout if mi a plumber. Memba seh mi nuh know a name plumber. Yuh understand? So anyways now, when mi go fi di knife, mi nuh know weh him juk, but him juk something. And when him juk it, mi see water come in. So, mi nah complain, mi grateful fi it. So mi thank him anyway. Yeah, everything good. Girl, cheer up yuhself, man. How are you? Eh? No, Marika. It's like mi nuh understand when somebody lose dem job or something. Mi lose mi job, mi rent waan pay, mi call mi mother fi borrow money, mi mother cyaan lend mi money. Yuh think mi go happy? Yuh know di amount a things mi go through dis a day yah? Hmm? A one likkle friend mi meet pon di road weh a help mi out. Dem call mi dis morning a tell mi bout smoke. Yuh think smoking and drinking can help my problem, Pinky? So wah yuh a go do? Siddung and tek it to heart and mek it kill yuh? Hmm? Drink some. Come like yuh torment or something. Girl, cheer up, man. A dat mi cyaan, a dat yuh come over here for? Mi cyaan bother wid yuh, bredda. Cheer up, man. Everybody have problems pon dem head, but yuh deh tek fi yuh too far now, man. Yuh lose one likkle job. As con to weh yuh seh, Bossy seh everybody vote fi fire yuh. But mi nuh know mek yuh deh gwaan so. Wah mek yuh a gwaan so? How yuh expect mi fi feel, Pinky? Cheer up. Yuh know seh mi nuh have no work. Lef things to God. It come like mi mother a preach. Somebody deh? Yeah, a mi friend deh go help mi wid di rent and something. Backside. Dem gyal yah, Marika bingo. Marika bingo. Den watch yah now. Yuh have friend yah weh a go help yuh pay di rent and thing. It woulda come like when yuh have one friend out deh and him go ketch him man dem and yuh pimp him, right? Yuh pimp or and sitten and yuh collect him money. Eh? A weh yuh call dat? No, pimp or extortion? Extortion. Oh. So weh yuh a stress fah? Pinky, mi haffi stress because mi a woman. Mi suppose to deh do dis pon mi own. Not because mi nuh have mi husband again. Mi fi work fi weh mi want. Mi nuh fi deh depend pon people fi weh mi want. Man, mi tell yuh seh di man yah a stress over yuh, yuh know. Oh. A mi husband. Did mi husband. So yeah, mi kinda stress over him likkle bit, but not too much. So anyways, differently from dat now. Dat's why yuh so moody. Yuh cyaan get inna mood and mek mi a talk like how we used to talk. Yeah, talk, Pinky, wah more talk yuh want? No, but a mi alone a bring di vibes and yuh nah bring vibes to mi. What kind of vibes? And a biggest insult dat yuh a gi mi right now, 'cause mi a chat to miself. And mi nuh like dat. Oh Lord, yuh know how long mi a try find out di place. Oh, yuh have company? Yeah, mi got company, alright. Yeah, but mi deh pon a ting like fi mi. All now dis scent nuh come out a di bathroom. Jesus. So stain mi bathroom. No, it nuh stain, it nuh stain. Mi nuh think it stain. Hmm? Well, now yuh have company. Hold on deh. Company. How yuh name again? Yuh know mi? My name is Amanda. Oh, Amanda. Amanda. Awa. Awa. So, yuh know one man name Patrick? Oh, dat idiot man deh. Yeah, mi know one man name Patrick. A what kind a retarded, retarded? Idiot Patrick. But hold on deh. Hold on deh. So, idiot Patrick. Idiot Patrick. Idiot Patrick. So, a wah him do yuh? Fi yuh a call him Idiot Patrick. 'Cause him act like him nuh sense. Oh. Hey! Cyaan believe seh yuh come from mi yard come mash up di things fi mi, girl. What kinda style dat? Sorry, sorry, man. Yuh know seh di gyal deh weh yuh have up inna yuh house, she rob up mi man 150,000. And mi see dem pon phone together. She cyaan rob mi fi get. Dat nuh right. A dat's why mi mash har down. But she come a come throw pillar pon mi. And di second pillar touch mi, yuh know. Yuh shoulda hold mi. Oh. It's like yuh nuh understand wah mi a seh or something. So, Pinky, yuh a tell mi seh yuh a get all a dem deh money deh from yuh man, and mi a tell yuh seh mi get fire and something and mi rent waan pay, and yuh cyaan look pon mi as a friend and gi mi, lend mi money or something? No, mi did tell yuh seh mi get it. Mi did tell yuh seh mi get it. Yuh see seh unu Jamaican people don't listen. Mi seh, di money weh mi did fi get di gyal rob it from him. 150,000. That is not what you said, Pinky. Yuh seh yuh cyaan mek a gyal come and rob up weh, well. Weh mi suppose to a get? Yuh know what? Mek it stay. Girl, mi seh, next time yuh come up a mi yard and do something like dat, it nah go nice. Especially when somebody a help mi. Yuh nuh help mi, yuh know. Yuh nuh help mi, yuh only waan come up a mi yard and gi mi weed and rum and something fi drink. Dem deh gyal kill mi and fast. Dem deh gyal yuh have inna yuh yard, di gyal weh call Nancy too. Yuh come a come chat bout next time yuh come up inna yuh yard, mi nah go like it. Yuh think mi haffi come back inna yuh yard? Yuh think mi nuh have mi nice house too? Should even come inna yuh gate too, cause mi come a come apologize and dirty mosquito. Somebody come a apologize. Dirty mosquito yuh gate and nyam mi up. Then this will nyam up yuh. Because yuh don't have no behavior. Yuh don't have no respect. Everywhere yuh go, yuh go wid yuh dirty style. Everywhere. So, yuh attack yuh man bout di situation because obviously yuh man did a look di girl. Attack which man? Look how long him gone. So how mi fi attack him? So why yuh attack di girl now and di man gone? Because mi feel it. Mi did want di 150,000 deh. So why yuh never keep di man till di man mek one next 150,000 again? Yuh see, unu just want one thing. One time opportunity unu want inna life. One time opportunity unu want inna life. Yuh nuh know. So weh yuh come yah so fi, weh yuh come yah so fi come tell mi now? Yuh come yah so fi tell mi bout my relationship. Yuh think seh a mi mek yuh man lef yuh? What kinda friend a wi? No, what kinda friend a wi? What kinda friend yuh be? Cause mi come yah so and mi a apologize to yuh, seh sorry bout wah gwaan. And yuh a come talk bout And yuh come fi disrespect mi. Micah, I see. Mi nah go really deh pon yuh today, yuh know, cause yuh see, it come like a obey yuh obey mi from yuh gate too. Mi nuh have time fi dat. A be a mosquito and nyam mi up. Because mi nuh know why mi woulda deh obey yuh and look pon yuh, yuh mawga than mi. Yuh nuh see mi have on weight, yuh look like bone. So why mi woulda waan obey yuh? Fi wah? Wah yuh have weh mi nuh have? Tell mi. So wah yuh do? Come fi tell mi seh mi mawga and yuh and mi look like bone. So wah dat suppose to do? Mek mi feel hurt? Hoo, hoo, hoo! Look pon mi. Mi still a breathe. Come go a yuh yard. Wah wrong wid yuh? Gwaan a yuh yard. Yuh need fi don't tek off di weight off yuhself, girl, cause yuh see if yuh tek off di weight, a dem deh tell di people go chat and mi done mawga from morning. Mi nuh haffi come back a yuh yard. Carry yuh garbage. Mi gwaan wid mi mawga. Yuh shoulda mek it touch mi. And wah yuh woulda do if it touch yuh? Yuh mean by wah mi woulda do? Yuh shoulda seh yuh shoulda mek it touch mi. Yuh see, as from today, mi mark it 10 inna di sky. Yuh cyaan call back mi phone or text back mi phone. Mi see what kinda friend yuh be as from today, girl. Gweh! Gweh! Crosses. Destruction. Yuh and di gyal waan go down inna one barrel and roll go down di hill. Gweh, dirty gyal. A what kinda friend dis mi did pick up? No, Pinky. A weh di bongo jungle a gwaan yah so? Hello, miss. Mek mi tell yuh something. Not because yuh a pay rent fi 1 month, dat nuh mean seh yuh haffi cock up inna mi house and feel comfortable. Because yuh don't live here. A mi shoulda a cuss, yuh know. About? After yuh mek yuh MAGA friend come over here, come a beat mi. Yuh come here seh a come raise yuh voice after mi. Memba seh a mi a help yuh out inna dis here. Hey, hey, hey. A mi a help yuh out inna dis here. As a matter of fact, mek mi catch mi ass, yes, 'cause yuh see, a true fi mi seh ting catch it, yuh know, mi waan catch it. Mek mi tell yuh something. Not because mi a go through depression and dem stuff deh, yuh help mi out. Mi grateful, mi grateful fi it and everything, yuh know. But guess what? Yuh see money weh yuh gi mi, mi a go give it to yuh back. Yuh know why? Because a nuh good place di money come from. A dirty money yuh carry a mi yard come gi mi. Yuh understand? It seems like yuh need fi gwaan back pon di road, go hustle. Because yuh see yuh money weh yuh hustle, a nuh good money. No good money, and mi nuh want dem money deh inna mi heart. Yuh know. And mi nuh want it inna mi place neither. So, yuh see, nuh put none a mi pillow pon yuh, 'cause yuh all nasty too. Yuh one nasty likkle gyal. Yuh see, until yuh can give mi back mi money in cash, then mi will come out. But yuh see, if mi nuh get inna cash, mi not coming out. A matter of fact, how yuh a go get dat di money deh fi gi mi back? Nuh worry yuhself. Well, get it back and gi mi. I can get di money soon as possible. As soon as yuh get it and give mi back inna mi hand, mi will lef yuh place. Mek mi tell yuh something. If mi want to lef yuh so right now, mi can dry yuh by two straw and a hair inna yuh head and tek yuh out a mi house. But yuh see, true mi nuh waan go through dat right now, and mi nuh waan look like seh mi ungrateful, a go mek yuh stay, 'cause yuh nuh have nowhere fi go. Yuh out pon di street. Yuh understand? Yuh soon be out pon di street too, but anyways. Who go put mi out there? Nuh worry yuhself. Who go put mi out there? Oh, so yuh come fi tek over mi place? A dat yuh try fi seh? A dat yuh try fi seh? I did not say that. Mek mi tell yuh something. Yuh think Pinky gi yuh nothing? Yuh mek mi go down di road a while ago cuss mi friend. Eh? Because a yuh dry head gyal. Mi did seh nothing. And now yuh come inna my place and a come gi mi chat. True yuh help mi out one time. Wah sweet nanny goat a go run dem belly. Memba mi, Marika tell yuh dat. Look at you. Want a nothing from a road, baby. Patrick deh yah. Hey, Patrick, Patrick. Hey! Yuh always a go like a bring a puss. Mek mi tell yuh something. A dem send yuh come yah? Dem who? God? Di gyal dem. Turn it up good. Oh, dem tell yuh. Turn it up good, I set it up good now. Nice as usual. Want money? Patrick, weh yuh a do yah? But listen, mi a do, babe. All right, listen. First, let me talk first. Please, you have to talk first. I want you to know that I was busy doing some personal work, working hard, trying fi, you know, just mek back some money and mek yuh can live back some life, nyam some shrimp, some lobster, and something like, mi know dem ting deh and curry goat and dem sitten deh. 'Cause you're not the chocolate type of person. Mi can't buy yuh, mi can't come here and just say, "Here, baby, some chocolate here." Or, you know, so mi, I'm really and truly, mi find seh a yuh mi really want. And mi nuh waan be a bring up puss to mi no more. Patrick, mi a go ask yuh again weh yuh a do yah? So mi just tell yuh what I go. Patrick, yuh memba weh yuh do to mi? Yes. Mi ask yuh one question. Yuh memba weh yuh do to mi? Mi mek yuh feel like seh mi a cheat pon yuh. Mi mek yuh feel that way deh. But mi nah do it. A nuh like seh mi a do it. Mi a, nothing nah gwaan like that. Yes, mi flirt with woman. So flirting is cheating? If one girl come and rub mi down likkle bit and mi seh, "Girl, ease off likkle bit," and she nuh ease off right away, a she a try push herself. Patrick, yuh cheat pon mi. Patrick, yuh cheat pon mi. I never do it. Mi go inna yuh phone and see yuh and di dirty gyal, di likkle dry head. I don't know if yuh call a gyal, yuh know, 'cause mi call her some name, mi sin miself. Oh, mi see di fussy fussy foot gyal inna yuh phone, yuh and her a hug up. Which, a mi cousin that. A mi cousin yuh a talk bout. Nuh Antoinette yuh a talk bout. Antoinette a mi cousin. Mi seh Amanda, Amanda, mi seh. Not Antoinette, Amanda. So mi can't get so loud. I can't, I can't. Because yuh a try grow on mi ting. Yuh and di likkle idiot gyal inna business. Di likkle ugly gyal deh. Mi can't believe I see yuh downgrade yuhself. Alright, babe, listen. Mi maaga, yes. But yuh nuh see mi face. I never say maaga, honey. Pretty. Yes. Honey, I love you and I want us to be back together in such a way where you can trust me. And mi a spend pon yuh. You want us to be back together? Mi a invest inna some serious stuff now, yuh know. Patrick, yuh see weh yuh do can't rub out. Weh yuh mean seh weh mi do can't rub out? Weh yuh a talk bout? Weh yuh do can't rub out. Alright. Yuh see gyal all tek yuh 150,000 and run off wid it. Alright. Di 150,000 was a loan weh she tek from mi. Oh, a money yuh a talk bout? Amanda, alright, listen, listen. Mi and she weh inna some likkle business. And she seh she can turn bag juice and juice and So hold on deh, hold on deh, hold on deh, hold on deh. Mi see yuh tek one picture wid her when yuh a rub down her belly. Yuh breed di gyal. No, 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 Patrick, yuh breed di gyal. Patrick, yuh breed di gyal. No, babe, what? Patrick, yuh breed di gyal. Babe, weh yuh talk bout? Patrick, mi see one picture inna di phone when yuh a go so wid yuh hand so, and one next video when yuh a rub down di gyal belly. Patrick, a breed yuh breed di gyal? Mi seh no, honey, why mi nah do dat and come back yah so? Am I stupid? Am I dunce? Eh? Am I that so insensitive to your feelings? Hello, hello, hello. Yuh stupid, yuh know, and yuh dumb. Because if yuh never stupid and dumb, mi nuh know which devil or which ancestor send yuh come right yah so fi come bother mi. Yuh see seh yuh stupid and dumb, because right now mi feel like going a mi house. Fi one, weh sitten deh name? No, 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 no. Alright, listen. When I jack a man dem and just jack it. No, yuh know seh mi have one bad dream which day deh bout violence. See, I use one sitten and as if fi seh so, mi wake up. Babe, just understand seh dream a go turn reality. Hey, no, no, relax. Not for, no, listen. It was a big mistake, and mi sorry. All dem something weh yuh feel like seh, nothing nuh gwaan. Mi nuh get nothing. Mi nuh do nothing. All yuh see a just photo, photos sometimes give a different and bad reputation of certain things. Honey, yuh can't give mi a, do give mi a third chance. Yuh, weh yuh seh? Give mi a third chance. Third a death! A weh yuh come from? A weh di man a come from? Yuh see seh it come like yuh dead already. A must di ancestors dem send yuh come down yah. Babe, just give mi third chance. Weh yuh seh? Third chance? And that's it, mi done. Third a death, yuh nah come kill mi. And yuh nah come mad mi outta di house yah. Yuh nah come kill mi, and yuh nah come mad mi and run mi weh from dis a house yah. Yuh mek a sad mistake. Fi yuh dirty foot gyal Amanda come inna so come lie down inna mi big king size bed. Yuh sick. Mi nuh know weh fi seh to yuh, cause yuh really sound like yuh mek up yuh mind dis time. Yeah, and Patrick, why yuh come here again? Mi go ask yuh a question, why yuh come here? Mi have money. Yuh have money? How much money yuh have? Dem seh money mek gyal have manners. But di money yah nah go mek mi have manners dis time. Anyways, gi mi it, yuh know seh mi love money. So mi get money, oh, mi can come here sleep one night wid yuh? Just one night. How much money dis? Dis a 25,000. Just for tonight, 25,000. So yuh nuh have no more? Yeah, but it deh a mi yard. So yuh can't, hold on deh, hold on. Yuh can send something to mi account? 50,000. Mi can send more to yuh account. Come home wid mi. Yeah, come home wid mi. Come home wid yuh? Yeah, mek wi wrap up and talk like wi always do. Oh, so donkey a bite mi inna mi bed? Mi never seh donkey a bite inna yuh bed. Right now, yuh nuh understand seh mi just want. Hold on deh. Mi understand. Hold on deh. Hold on deh. So mi can come in? Hold on deh, no man. Stay out deh so. Stay out deh so. But dat sound like a machete, so. A lie. Hello. How can I help you? Yo. Right now, yuh see right now, yuh can't help mi, yuh know. But mi a tell yuh seh yuh help mi down. Oh, really? Girl. Yuh a hear mi a seh, yuh nah hear mi a seh? Mi a hear weh yuh a seh, weh yuh a seh? Mek sure yuh a listen to dat phone call yah, yuh know. A who yuh a talk to so? Mi mean seh who mi a talk to so? Yuh think a nuh soft Patrick dis yah? Eh? Yuh think a soft idiot Patrick weh yuh con mi off and tek mi 150,000 dollar, dutty smaddy? Yuh sound like an idiot. Mi sound like an idiot, bwoy, but yeah, yuh tell mi fi idiot once, yuh think yuh tell mi fi idiot again? Weh yuh call mi phone fah? Weh yuh mean seh mi call yuh phone fah? How yuh fi see my woman and tell her seh mi gi yuh 150,000? Yuh a idiot? Eh? Mi never tell yuh woman. By the way, who a yuh woman? Weh yuh mean seh who a my woman? Yuh nuh worry bout dat. Yuh see man a bust up yuh and fling and yuh kick down yuh beef ball, 'cause she love kick like a donkey. Oh. Oh, da MAGA broomstick deh yuh a talk. Yuh nuh worry bout MAGA broomstick, and don't, hey, don't yuh dare talk bout my woman like dat. Yuh understand? 'Cause you are not my woman, and you can never be my woman. It's just a ting weh mi want from yuh. Mi want go down inna yuh hole, but it nuh possible. Because mi realize seh yuh a con artist, yuh a trickster. Yuh a one dutty smaddy. Mi nuh understand why yuh feel like seh yuh can, hey, I'm long and short, mi want mi money. Mi want mi money, dat mi want. Yeah, well, unfortunately, you're not getting it. Mi nah get it. So, if a dat yuh call mi fah, better yuh hang up. Gyal, a really dat yuh a tell mi, gyal? Yuh sound dunce. Mi sound dunce? Alright. Dat yuh seh, mi dunce. Yuh think my woman done wid yuh? 'Cause she want dat deh money deh. Eh? Everything is about your woman. Yuh can't defend yourself. Mi nah defend myself. A mi money mi want fi can carry go gi my woman, 'cause my woman want money. And mi realize seh only way fi get her back a if mi have money. Di money a done fi mi already. And mi done spend half a it already. Yuh nuh have no get back, a get back dat. Argument. Yuh done spend half a it already. Yuh deaf. Yo, yuh see right now, yuh, hey, yuh hear mi? Mi nah pree no badness, but yuh mek mi think bout back, yo, gi mi di money. Mi want back mi money. Oh, what an idiot, yeah. Yuh can't tek problem. And yuh see right now, mi head a Bad man nuh bawl. Mi nah bawl, mi just a talk soft. A wah, mi can't mek mi voice, can't, mi voice a go through weather right now. Poor thing. Mi nah no money a gi yuh. Don't call mi no poor, don't yuh dare call mi no poor thing. Mi not no poor thing. Yuh understand mi? If a one thing inna nice brother can. Could they? When mi can get back my money? It's like dis man nah hear weh mi a seh. Mi nah have no money a gi yuh. Yuh deaf. So yuh woman a go beat out yuh cloth, 'cause mi nah no money a gi yuh. Beat out. Beat out my, alright, alright. So a deh so yuh a tek it? A deh so it deh. Dutty a man, a deh so yuh a tek it? A deh so it deh. A nuh deh so mi a tek it, a deh so it deh. Alright. Just tell her, just warn yuh woman and tell yuh woman seh when she see mi pon di right, she fi tek it left. Tek it left? Mi done talk. Yuh done, yeah. Alright, alright. Have a lovely life. Right. Manda. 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 So far yuh gone, baby? Mi couldn't tell when mi see yuh. Yuh alright? Yes, mi can come in. Come in. Bwoy, mi a tell yuh, yuh know mi miss yuh, girl. Yuh know how far yuh live? Mi a tell yuh seh mi fi come check yuh yesterday, but What happen? Fi mi bredrin now, mi call dem fi come pick mi up. And di man pick mi up pon di bike, mi a tell yuh seh di bike run out a gas. So mi end up weh mi not even did get fi forward. So empty gas di man a ride? Nah, what? No, sir. And then mi go pon di work, and mi a tell yuh seh, all now mi didn't even mek a dollar. Di Christmas a just, oh, go siddung and talk. Alright, now mi tell yuh. No, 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 no. A mi friend yard mi deh. A man yard yuh deh? Girl, yuh really a do dis to mi? Yo, wah mek every woman weh mi get can feel mi so? Girl. A mi girlfriend yard mi deh. Right now, mi shoulda cut yuh off, nuh hear weh yuh a gwaan. Sorry, sorry, baby, sorry. Mi judge yuh wrongfully, 'cause mi know yuh nah cheat, yuh know. I just said. Yuh too jealous. So weh yuh girlfriend deh? Call her now, introduce mi to her. Why yuh waan mi introduce yuh to mi girlfriend? Call her and mek she know seh yuh man deh yah. Mi nuh waan her fi know seh mi a Cameron come inna her place. Yuh forget seh a nuh my place. Yuh sure a yuh girlfriend yah deh? Hope yuh nah ramp wid mi, yuh know. Hope a nuh man round deh, yuh know. Look inna mi eye. Look like mi a tell yuh lie? No, but yuh just fraid fi call yuh friend out yah. Mi nuh like dat. Because mi never tell her seh mi expect somebody, and mi nuh waan she know seh mi a bring yuh come inna her place. Mi a go just work wid weh yuh seh. Exactly. Mi a go just work wid yuh, 'cause mi nuh think yuh coulda so bright fi mek mi forward a man place. Yuh still a brag pon it. Mi nah brag pon it, but mi just waan mek sure. Yuh understand? 'Cause mi nuh waan no woman a trick mi, yuh know. Yuh know mi love yuh already, baby. Yuh know yuh go okay, alright? Oh, a yuh friend yah deh deh fi true, man. A yuh girlfriend yah deh fi true. Good evening, friend. Now yuh hear seh mi did a lie down, yuh know. Mi can have a seat? Yeah, yuh can have a seat, 'cause mi need fi talk. Siddung. So weh yuh waan talk bout? Di man deh weh just lef here. How long now yuh know him? Weh yuh mean, how long now mi know him? It's just a question. Yuh know him fi long or wah? Hold on. Weh yuh mean? Yuh a mi man deh? Why yuh ask how long mi know him? A him a yuh husband? No, girl. But how long yuh know di man? A dat mi a ask yuh. Mi know him long enough. A wah? A mi man. A yuh man. Him good to yuh, yuh seh, right? Yeah. So, him jerk yuh? Weh yuh mean jerk mi? Mi nuh understand. A dat di man deh waan settle down wid? Yeah. A good man, him treat mi right. Him a wah? Him a good man, him treat mi right. Wi see him travel from all di way a country come down yah so fi look fi wi. Yeah, mi a reconsider it more, settle down wid him. Maybe I'll get married to him too. Yuh go get wah? Yuh get wah? Married to him. Why yuh a behave so? Like yuh know something, yuh know something? No, mi nuh know nothing, but mi just waan sure, mi just waan ensure seh yuh know weh yuh a go inna, right? Mi know, mi waan yuh go pon di right lane. Mi nuh waan yuh go pon di lane weh mi go pon and drop off, yuh know. Mi waan yuh stay pon di narrow road, yuh understand? So please, mi a beg yuh, mi a ask yuh again. Yuh sure seh yuh waan settle down wid di man yah? Yeah, di man treat mi right. Him treat yuh right? Apart from di man weh mi con out, 'cause him a idiot. But yeah, him treat mi right. Him tek care a mi. Good, him tek good care a mi too. Good, good, good. Him tek good care a yuh. Lord God, mi stutter when mi a talk? No, no, yuh nuh stutter, but mi just waan ensure seh everything alright. Bwoy, rough. Bwoy, rough. Alright, wi can move right out a di couch here so wi can go relax back, please. Yuh nuh see mi mama dirty drawers or something yah? Inna mi own a house, inna mi coach. And mi go down a Coast go spend much money fah. Hey, a lose. Mi nuh waan lose di inner, yuh know. Mi nuh waan get, yuh know, as a matter of fact, yuh waan go lie down. See, yuh man a call yuh. Hello. Same place, same place, same place. Wi deh di same place. Hey. No, sir. Junkie, yuh lost yuh way. A wah yuh a do yah? Yuh know seh mi can call yuh drunken, mi can call yuh dead dog, mi can call yuh all type a name, mi can call yuh skeleton. But as a matter of fact, dat a nuh mi purpose fi deh yah so right now. Mi come fi seh, Pinky, I, Marika, I am sorry fi wah mi do other day. And mi come fi talk to yuh. Yuh know seh yuh a di only friend mi have. No, listen now, listen now. Yuh see when yuh a talk to mi, keep yuh distance. Pinky, why yuh a behave so? Mi know seh other day wi start off pon di wrong foot. Even though yuh come fi apologize to mi and wi start an argument. But mi sorry bout dat, and yuh a di only friend mi have from day one, mi nuh have no other friend. Okay, so yuh never know seh dis a MAGA gyal yah a yuh only friend. Yuh mek money mek yuh style mi a yuh gate. Hmm? Yuh mek sake a dis likkle dry head gyal mek yuh style mi. Eh? A nuh like, mi sorry. A nuh Dis likkle cranny pitch shit yuh style mi fah? Yuh waan listen wah mi have fi seh? Mi come fi talk to yuh. Mi need a friend fi talk to. And if mi can't talk to yuh, tell mi, mek mi go on a mi yard or something. Because it come like a argument yuh want again. Talk. Pinky, mi nuh comfortable inna mi own house. Hmm? Mi nuh comfortable inna mi own house. Mi feel like a nuh my house. Mi feel like mi, yuh know when yuh live in wid yuh parents and everywhere yuh go a problem. If yuh move a problem. Inna mi own house, dis girl go tell mi seh fi come out a couch mek she lie down. Yuh see, and that's why mi nuh like talk to yuh, because everything yuh tek fi joke, girl. Yuh can't be serious, yuh can't be mature fi once inna yuh life. Hold on, mek mi be mature fi once inna mi life. When mi did come and a tell yuh seh di gyal rob up mi man 150,000 and mi nuh like di gyal deh, what did you do? Wah mi do? Yuh diss mi fi her. Mi nuh seh mi diss yuh fi her, Pinky, but yuh come inna house and fight off di girl. Memba seh mi never know di reason why yuh fight off di girl, yuh know. And another thing again. She a talk to one a mi ex weh beat woman. But mi nuh know how fi tell her because she waan settle down wid him and seh, and mi nuh know how fi tell her seh a nuh good man dat. Dis is wah mi have fi seh to yuh now. First thing yuh a go do, mek dat gyal lef yuh yard. Yuh nuh business if him ex weh abusive, if him waan kill her, choke her, pit pan her, kick her, do anything, yuh nuh business wid dat. Because if she waan beat yuh off inna fi yuh own house already, wah yuh go do? Tell her seh fi nuh chat to dat deh man deh. Come like seh yuh sick. A nuh seh mi sick, but mi as a woman wouldn't want a next woman be in a abusive relationship. Dat nuh nice. Yeah, but wah mi a seh, if she a give yuh attitude already inna yuh own a place, like, as yuh talk, she waan jump down yuh throat or she waan lick yuh inna yuh face or something, who is you now fi tell her seh fi nuh talk to dat deh man deh? Well, dat a true. Mi understand wah yuh a seh. Mek gyal tek lick, man. Mi nuh want him feel some way too. Him tek lick, man. And she, di man coulda kill him wid lick fi all I care, because him did a tek mi man 150,000. I never see something bun mi so. Yuh still deh pon dat? Wah yuh mean? Yuh think mi done wid her yet? Wah yuh mean by dat? Yuh done wid her yet? Mi think yuh get over dat already. Get over. Anytime mi want back mi man, mi go get back mi man. Just di money mi want. Well, dat a nuh my business because mi nuh business bout dat. Well, anyways, as wah mi a seh, as a real friend, get rid a di gyal from out yuh house. Yuh want mi come put her out? No, mi nuh want di violence. And dat mi nuh want. Mi nuh want no problem. Mi find a way fi mek she come out and stuff. But mi, so yuh forgive mi? Yeah, mi forgive yuh. And bout di house, I'll get money here. Alright, so mi a go back over. Mi call when mi reach over here. Yeah. Mi send one money to yuh account here. Yeah, later. Put down yuh plate. Hey, wah coulda really cause this? Alright. Mi nuh want no violence. And mi nuh want no problem. But mi go ask yuh kind. Mi go ask yuh fi come outta mi place. Let's try this. Let's try this again. Yuh realize yuh come see mi a look after something fi eat? Because I'm hungry. Dat nuh have nothing fi do wid mi. Mi will come out to yuh place, yuh know. Mi will come out. Mi nuh have no problem wid dat. I will come out. Okay. But where is my cash? Oh. Weh deh? Okay, I can give you your cash. Just send me your account number. No, mi never send yuh my money inna account. Mi gi it inna yuh hand. Mi need it back inna mi hand. Listen to me. Yuh go tek it inna yuh account or no other way. Let mi tell yuh this. Mi nuh want it violent. Yuh notice how mi come to yuh calm and simple? I am calm and I am simple. It's just that mi gi yuh mi money inna cash. Why yuh waan gi mi it inna account? Because that's the way I can give it to you. Yuh want it or yuh nuh want it? Alright, it look like, it seems like mi a tek it too easy fi yuh or something, because yuh nuh understand wah mi a seh. Mi want yuh outta mi place. Mi will come out. But look pon mi. A nuh yah so yuh done, yuh hear? Yuh nuh done yah so. Waan mek mi mek yuh life a misery? Tek yuh hand outta mi face. Waan mek mi mek yuh life a misery? Lady. Mi mek yuh life a misery. Let mi go. But mi nuh too. Relax. Come outta mi face. No, this serious. As I was saying, let mi pull di door. Hey, hey, mi nuh want di mosquito inna mi house, so yuh can talk outside. Mi a go mek yuh life a hell. Just mark mi word. Yeah, go on. A nuh yah so yuh done. Yeah, thank you. Bye. Oh, mi carry clothes dem come. Yuh can tek dem and wear dem. Mi nuh want dem deh old janja clothes deh.